Abu Ammar Jununi ne diya ye paigham, Rohingya naujawan, tumhari hai. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja Uki Mong, aijja 6 tarík, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore Mog bagi ókkol Arkanottún becá bicí híngilla nili zargói de, ar híngilla Mogor pablik ó becá bicí híngilla farattún oinno oinno zagar modé zargói hoódde inor babote ARSA torfóttún Mog bagi Bandorbonot zargói de híngilla bordaror modé ARSA torfóttún main bom loiyóre hámla goijjé de héçe 120 zon moijjé de inor babote hoiyúm. Ar híngilla kissú farile Bormar hókumote militari torfóttún Arkanor bútore híngilla 2008-or kanunoré aró matta wafes firai aníbolla buliyóre becá bicí kucíc gorédde híngilla inor babote, ar kissú híngilla Bangladecór babote yó ar hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor bútore híngilla 2017 lótiyóre añáráre jenosaid gorí Bormar hókumote becá bicí manúic ókkolóre híngilla besára banai baade aijja foijjonto híngilla 2024-or foijjonto añára Ruáingga koumoré híngilla foñte foñte haçi félaiyé, mari félaiyé de, furat diyóre híngilla háñddi ókkol duniyar uore tágiyé goi de, híinor modé becá bicí Ruáingga ókkol mora giyé de, yiánor yó Arkanor bútottún kissú Ruáingga ókkolé añárar hañsé riport ókkol goijjé de asé. Ar híngilla becá bicí Mog bagi ókkolé ehón zettór modé híngilla wafes, ehón uitaráttu yó hári nofarer, uitaráttu yó zettór modé Mog bagi hóde íba híngilla áñribolla honó rasta nái. Ar híngilla ehón Ruáingga ókkolóre ar din bodin híngilla Mog bagir torfóttún sula malaiyóre hítarattú zaá kissú zaá far, iínoré hári loi féledde Mog bagiye, yiánor yó farattún uggwá báiye añárar hañsé, Busidong hárettún uggwá báiye añár hañsé riport foóñsaiye. Ar yar baade híngilla kissú manúic ókkol becá bicí Mondhúttu dá Busidongottú kissú Ruáingga ókkol Bangladecór modé jan basaibólla buli aigiyé de híngilla manúic iínoré 120 femilir foijjonto murá bútore Mog bagiye hítararé uáicca tirícca lakí donor zoriya manúic iínoré híngilla gota háliya híngilla guli mariyóre 120 femiliré manúic ókkol mari félaiyé de yiánor yó sák gorí zanai giyé. Aró hítararé híngilla loizaiyóre becá bicí híngilla oparecon ókkol taráre híngilla bum maijjé de héçe becá bicí híngilla kissú sórar modé, kissú híngilla murar modé, ar kissú híngilla zoñlor modé manúic ókkol thal thal maijjá. Ehón mora ókkol uggwá báiye híngilla aijja dinor modé súañt zone híngilla saitó giyé de héçe becá bicí híngilla maiyafuain morotfuain mora lof faiyé de híngilla uggwá báiye añár hañsé bois kilif ekkán de feçáiye, kintu íbar boisgán íbar sefti nái de hétolla buli añí boisgán kilif yián onorar hañsé pec gorí nofarir. Kiyólla hoilé social midiyar modé zeén bois ókkol fúnat dói tákile hítallai híngilla koumor montú ris asé de yiánolla buliyóre añárar torfóttún híngilla tuáñrar ziín niki añára hoóir iínoré zasé hámaha onorar montú pec gorá forer. Ar híngilla Mog bagiye becá bicí híngilla Arkanottún neli zaibólla buliyóre ar híngilla ehón Bandorbonor héçe zargóir, ar híngilla becá bicí híngilla kissú aikka forikka zargóir, ar kissú híngilla Bandorbonot uddúa faraibólla buliyóre Mog bagi ókkol aijja becá bicí híngilla Bandorbonot uddúa Bangladecó farar gaidde héçe ARSA torfóttún híngilla Mog bagi ókkolóre híngilla faradde thaim modé main bum ókkol híngilla lassa lassa buá garai ijje héçe bútore ARSA torfóttún becá bicí hámla goijjé de héçe ARSA torfóttún 120 zon foijjonto Mog bagiré híngilla mari félaiyé de yiánoré ARSAr membor ekzone añár hañsé foóñsaiyé de yiánor yó zanai giyé. Ar híngilla becadiyar híngilla Ruáingga ókkolóre zingilla niki híngilla bek loiyóre ar gaththí bussá loiyóre ziín niki Mog ókkole añára Ruáingga koumor uore ziín niki híngilla rifuzi ókkol goijjíl de asé, aijja Allah taalaye hítararé añárar bodola hítarar diyóre hítararé luwa bad de yiánor yó uggwá báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar híngilla hítara Mog ókkol Bangladecór modé yó hítara zodi wafes híngilla jan basaibólla zodi aiyé de ói tákile Bangladecór hókumotor torfóttún hítararé ar híngilla fargarai noloibólla buliyóre ar hítararé becá bicí híngilla BNPr hókumotor nomaindar ekzone híngilla ziín niki Bangladecór hókumotor hañsé dorhás foóñsaiyé de yiánor yó zanai giyé. Ar ítara hodún híngilla Ruáinggar jenosaidor kriminal de tolla buliyóre ítara Bormáttu zodi Bangladecór modé wafes aiyóre sára loi fare de ói tákile hítarattún becá bicí bolbola bicí óibo de yiánoré Bangladecór hókumote híngilla taráre fargaraibólla ar ezazot nodibó hoiyé de yiánoré yó zanai giyé. Ar beca beci héngilla Mog bagir torfóttun Busidongor hárir modé ziyán niki Sindifarang asé, yiánottún beca beci manúic ókkol farattún uçíyoré oinno oinno zagar modé zaiyóre sára lor goidde hítarar gór duaror modé Mog bagi ókkole beca beci héngilla sula malaiyóre ziín niki asé, iínoré hítarar torfóttu tuai feñçaiyóre Mog bagi ókkole hítarar mal sombotti ókkol háñçai loizar goidde yiáno uggúa Sindifarangottún uggúa báiye añár hañsé kilip foóñsaiye. Ar beca beci Mog bagiye hítararé hoiyé dé hongilla, tuáñra zodi kessú thaimor modé zodi uçíyoré oinno mikká sára zodi loi nofaródde ói tákile, tuáñra añárar gulir tore mori zaibagói, tuáñra sórobore, añára tuáñraré íngilla húciyari didde honnáne hoilé, tuáñra joldittú joldi híngilla farattún uçí zogói. Ar íngilla kissú ziyán niki fuiñaile hoóde ziyán niki Ludaing asé, Ludaingor modé aijja héngilla 22 zon foijjonto manúicoré ziyata dóriyoré héngilla but bóriyoré Mog bagi ókkole thiañ fuicá loiyoré ar ítara beca beci thiañ fuicá hamade eén hoiyóre Ruáingar uggúa dhalare zibá niki Ma Sultan buli hoó, Ma Sultan hoóde íte uggúa Mog bagir dhalal. Ar ítar bafor nam óiye dé asé Abdur Rocid, bouwor nam óiye dé asé Nur Begom. Híte íngilla beca diyar híngilla Ruáingare Mog bagir fúañti miliyóre híte Ruáingattú thiañ fuicá asé dé yiánoré beca beci héngilla ki goré ar dhalali goré. Híte híngilla Mog bagi loi zaiyóre maincóttu haró thiañ asé, haró thiañ nái dé, yián íte Mog bagi loiyóre link gorí baade maincóre beca beci ottisar ókkol gorédde yiánoré uggúa báiyor hotá mutafek zana giyé. Ar íngilla onorá yó risác gorí só, añárar torfóttun zingilla, añára midiya hísafe añáráttu hotá tulí dóra foribó, kiyólla hoilé koume zodi zingilla cánti nofadde óile social midiyar modé añáráttun tulí dóronnan beca beci koumor hañsé fúnaibolla añárar hók bone. Étolla bóliyoré aijja bái ibáye héngilla gorér, añárar Ruáinga koume héçe háibolla nofar, ítararé gunái dibolla faibo yó hontún. Ehón Arkanor bútore asé dé hítara racon bottor loiyóre, hána fina loiyóre tofolik fadde, ar ítara daba icú gorá loiyóre, ar ítara solasol gorá loiyóre, beca beci Ruáinga musolman asé dé hítara beca beci mojbur asé. Yátolla bóli hoóidde, añára ziín niki Ruáinga ókkol, beca beci ziyán niki Yonsongor ziyán niki Hommura fara asé, Hommura farattú zibá niki Ali Johar bafor nam óiye dé asé Soidul Amin, ar íte yó héngilla beca beci héngilla ziín niki Bangladecor modé wafes, ítarar femili, íba wafes aái zaibolla bóliyoré jan basaibolla aái zargói, hé thaimor modé Mog bagiye Busidongor ziyán niki héngilla Zobba fara asé, Zobba farattún héngilla hítare etek goríyoré Mog bagir torfóttu loigiyé goi, ar ítarar femilire héngilla duñrai diyé, kintu hítare mari félaibolla bóli hoi loigiyé dé hítaró femilir membor ekzone héngilla Bangladecor modé uggúa eganar hañsé riport foóñsaiyé dé héçe, añár hañsé foóñsaiyé dé yiánoré yó zana giyé. Military torfóttun beca beci héngilla ziín niki 2008or kanunoré aró motta wafes Arkanor bútore firai anibolla bóliyoré beca beci Arkanor bútore Mog zoddúa ar héngilla musolmanoré húciyari diyé dé, añára beca beci añárar zagaré añára kobza goríyum, tuáñra zodi sórobore héngilla Arkanottú Mog bagiré neli nozor goidde ói tákile, héngilla tuáñrar uore ekzonoddó basitó nodiyum bóli hoiyóre military torfóttu húciyari diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ekka hommade beca beci héngilla nibi ókkol, añcthuán nibi foijjonto héngilla helicopter loiyóre, ar lorair gari ókkol beca beci saman ókkol, ekka bor héçe ainné hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla beca beci ziín niki military torfóttun, ziín niki NUG dó ar héngilla PDF e military loiyóre muhálef gorédde hítararé yó beca diyar military torfóttun operation uggúa solaibó dé héçe NUG ré yó beca beci maribó hoiyóre dómki ókkol diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ziyán niki héngilla Borma Fattór Killa hoóde zaga yiánor modé beca beci héngilla military torfóttun zaga loiyóre táikke, éçe Mog bagiye hámla goijjé dé Mog ínoré ekzonoddó basitó nodedde military torfóttun yiánoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aijja beca beci añárar Ruáinga ziín niki pablik ókkol beca beci hoctho fai aiccé dé Bangladecor modé. Ar héngilla hoçé hoór, hoçé faní, hoçé bát, héngilla zulúm loiyóre Mog bagiye ze zulúm goijjé añárar Ruáinga koumor uore, héngilla bodola Allaye zassé 1 minitor modé añárar Ruáinga koumor muúntun daháiye. Kintu kiyólla hoilé ehón Mog hoóde ine héngilla aikká foré yó zai no farer, Bangladecor modé yó aibólla honó rasta nái. Taráttu decor modé mora foribó. Héçe bútore aijja ziín niki manúic ókkol moijjé dé asé, kintu direct 45 zon foijjonto mora Bangladecor ziyán niki Cáfoddiya Teknaf asé, yiánottú sórar modé ziín niki manúic mora, iín hálor modé bái aiccé dé héngilla Bangladecor kessú pablike añárar hañsé héngilla mora iínoré, Ruáingare, Ruáingar mora iín bái loizaibólla bóliyoré, héngilla Ruáingar hañsé beca beci héngilla rikuwes goijjé dé, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Kiyólla hoilé Ruáingar bútottun beca beci hámla ókkol gorédde, ar héngilla Ruáingare héngilla jenosaid gorédde Mog bagi ókkole, iín obar decó giyé goi. Kol aiccé. Héngilla ziín niki manúic ítara ehón manúic mora ziín aiccé, iínoré Bangladecór fablike becá-becí héngilla kissú maincé tulí loiyé, ar éçe bútore ítararé gañraibólla bóliyoré honó manúic nofadde yíanoré yó zanai giyé. Ziyán niki héngilla Bangladecór laldiya asé, laldiya yíanor modé aijja ARSO-r dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé becá-becí larái óiye, uggúa zobordos larái zong soillé, héçe bútore héngilla ARSO-r torfóttun becá diyar héngilla Mog bagi 22 zon foijjonto Mog bagiré dóri ziyañtal diyainné dé, yíano uggúa ARSO-r membor ekzone añár hañsé riport diyé. Hétolla hoóidde báiyain, añára zedún héngilla organization asé, añára beggúnoré, añára beggúnottún ettefakor sáte héngilla zedún niki hátiyar dóijje dé party ókkol asé, ítararé furafur support goróna becá-becí dorhar. Ar yar baade héngilla Bangladecór modé héngilla aiyédde e macór héngilla 7 tarikór bútore Ruáingga kemor bútore bút goríbou dé héçe bútore héngilla foóila tará hókumote 500 manúic héngilla bútor modé basíbou, héçe bútore 500 bútottún héngilla 100 manúic loibóu, héçe bútore 100 manúic íinottún héngilla ítara zaré sapót goré, ítara ítebe Ruáingga lidar bonibóu dé yíanoré yó zanai giyé. Ar íba hon tará ar kiyólla gorédde bút íba, ar hon tará hítarar torfóttu ki gorédde, yíanoré añárattún buzá foribóu. Añára Ruáinggar bútottu lidar notonor zoriya añárattú tofolik faa forer, añárar zindigi borbad zargói, añárar héngilla ziín niki yut asé, ítarar zindigiré, laiforé becá-becí hóraf ói zargói. Tóile ehón Bangladece ehón hoódde ki tuáñra Ruáinggar bútottún héngilla lidar nái dé tálla, honó uggúa zimmadar nái dé tálla bóliyoré aijja tuáñrattún edún hoctho faa foredde. Tuáñrar bútottu zodi tuáñra bút gorí baade tuáñra zibá neta tuló, íba óilde Ruáingga lidar. Zodi híba zodi tuáñra zodi bút goríyoré lidar notulódde ói tákile, tuáñrattú honó lidar nái. Bangladece hoódde. Héngilla tuáñrattú becá-becí mein óilde, ek lombor óilde tuáñrattú mein lidar. Tóile ehón duniyai hoódde ki añárar lidar íba hoódde ziyólot. Tóile añára ziyólot le, añárar lidar hoódde ziyólot, añárattú ar honó ki nolar, lidar nolage. Honó lidar important noó. Kiyólla hoilé añárar zibá niki mein héngilla Ruáingga hoódde ki añárar lidar íba Bangladecór ziyólor modé asé dé. Añárattú honó lidar nái ar. Tóile ematta ehón añárattú buzá foredde, ar ematta zodi lidar ubáre bad diyoré, ar ematta wafes zodi niu zodi ar uggúa lidar zodi añárar torfóttu tuli aiyér dé ói tákile, añára hon torika loiyóre lidar boni faijjum dé, hon torika loi, tóile ematta añárattú buzá foredde, becá-becí añára hongilla, ziín niki héngilla lidar uthé, íbaré añárattú furafuri ódde, híba decór mazé ham ókkol gorí faribóu né, ar decór mazé híbaye ham ki gorí faribóu dé. Añára Ruáinggalla ham gorí faribóu né? Ar Ruáinggaye íbaré sapót goré né? Yíano añárattú matár modé dhemak laká foribóu. Báiyain, becá-becí héngilla añárattún diyan dóriyoré saá foredde. Tétolla hoóidde báiyain, becá-becí héngilla kemor bútore, e macór 7 tarikór bútore bút óibou dé yíanolla bóli, onorá becá-becí héngilla sinta báfona goríba. Ar yar baade ziín niki héngilla Bandorbonor modé becá diyar héngilla Ruáinggar ziín niki héngilla hefazoti Islam musolman asé Bangladecór pablik, ítarar torfóttun mumikká Bangladecór BNP-r hókumotor dúa loiyóre, ar Bandorbonor modé Mog ókkole ziín niki zaga ókkol goijjé, ar ziín niki héngilla becá diya tará trading field ókkol banaiyé, ar ítararé héngilla taráre ar operation solaibálla bóliyoré order diya giyé, ar héngilla BNP-r zibá niki hefazoti Islam asé, íbar lidar ekzone héngilla ziín niki héngilla mumikká ziín niki bút óibou Bangladecór modé, íbar modé hoóñtte bút óibou dé, ar íin óile zedún niki organization Bangladecór modé asé, ítara beggún loiyóre miliyoré ham goríbolla bóliyoré héngilla hoóñtte fáisala nelai dibou dé, yíanoré yó zibá niki héngilla hefazoti Islamor lidar asé, BNP-r hókumotor, ítarar loiyóre dé miliyoré hon thaimor modé zasé héngilla bút óibou dé, yíanoré tarár torfóttun héngilla fáisala nama kán nelai dibolla bóliyoré aijja boitók uggúa boiccé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade zibá niki human right-or zibá niki héngilla zimmadar asé, íbar torfóttun héngilla Ruáingga refugee kemor bútore becá-becí hána fina homanor zoriya Ruáingga ókkol becá-becí héngilla taráttu hoctho ói giyé goi, ar héngilla Ruáinggar hána zodi homadde ói tákile ítarar torfóttu fítena ókkol becá-becí héngilla kidnapper ókkol becá-becí bari zaibou dé, ar dhahait ókkol bari zaibou dé, yíano sinta añárattú gorá foribóu bóli hoiyóre UN-or nomaindar ekzone hoódde híntu zanai giyé. Ar héngilla UN-or nomaindar íbaye hoódde Ruáinggare zoldittú zoldi Arkanor bútore zodi Bormar hókumote dhimokesi héngilla boni Ruáinggare mani nolodde hoi tákile, Ruáinggare honóttor modé Bangladecóttu wafes Arkanor modé foóñsai nofaribóu de, yiáno hítarar torfóttu mozbutor sáte ham gorédde, yiánoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé, zibá UN or nomaindara asé íbaye héngilla ICC modé héngilla duniyaré, héngilla Bangladecór uddúa Bormár uddúa loiyóre, wafes tará decór modé wafes loi zaibólla bóliyoré, héngilla becá-becí ham ókkol goijjíl de asé. Ehóno foijjonto ehón tará añára Ruáinggar babote honókkan kamiyab nóani. Kintu kiyólla duniyaye añáráre honókkan dec añáráre loi di faribóu, añáráre repatriation gorí faribóu, nofaribóu, honóttor nofaribóu. Étolla bóliyoré añáráttun mani luwa foribóu de Bormár hókumotóttun. Bormár hókumote manilé duniyaye mani loibóu de. Bormár hókumote zodi nomane dóile, añáráre honó duniyaye mani noloibóu. Étolla hoóidde báiyain, hás gorí ar yar baade, ziín niki héngilla Israilor dormiyanot uddúa Iranor dormiyanor modé aró motta fozzat uçíbolla bóliyoré, fozzat ar héngilla baráibolla bóliyoré, Israile héngilla Iran loiyóre, aró motta héngilla bazíbolla bóliyoré, toiyari lodde yiánoré yó zana giyé. Becá-becí héngilla Israile zodi héngilla Iranor modé hámla gorédde ói tákile, aró motta Israiloré ekkuwar modé oinor faní héngilla taráre banaibóu, ar héngilla tarár ziín niki Israiloré ekkuwattá héngilla balu banaibóu de yiánor dómki ókkol diyé de Iranor presidente yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla Amerikanor torfóttun becá-becí héngilla Iranoré dómki diyé de hongilla, tui zodi Israiloré abbar marodde ói tákile, toré yó añára becá-becí héngilla dunní dece mili tor sáf gorí fana goijjum bóli hoiyóre Iranoré zuab diyé. Irane hoódde ki añára, tui zodi añáre mari farodde ói tákile, aññí yó toré maribólla bóli aññí yó toiyar así bóli hoiyóre héngilla Iranor presidente héngilla zuab diyé de héntu zana giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba bóli añárar torfóttun acá gorí.